Apakah kuntilanak pernah mengalami flu dan batuk? Mari kita gali lebih dalam tentang mitos dan fakta seputar perempuan halus ini dalam video kali ini. Sejak zaman nenek moyang kita, kisah tentang kuntilanak telah diwariskan dari generasi ke generasi, disebut dengan berbagai nama di berbagai daerah. Kuntilanak dianggap sebagai makhluk gaib yang menghuni tempat-tempat terpencil seperti hutan lebat, pohon-pohon tinggi, dan bahkan dalam teras